Ini Tuhan, nanolongan di bagasa tuata Yesus Kristus, di bagasa tikion, adorang so hitatangyon hata ni Tuhan, tapasada maruhata martang yang mahita. Dami ni dibata na sumurung siyan sa luhuk na roha, ima mangaramo ti-hati-hati do pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Tondim perbadian na madungani hamili Tuhan, asa mga tu si hami dihatam. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami martanya kami. Amin. Damang dainang nanolongan di bagasa tuata Yesus Kristus, hata ni dibata na sartu hita di bagasan partikianon, dia nek mai sian buku barita nauli na sinura di si Lukas bidu 10 pitu mamuka mai siya na 10 sada masoho sa tu 10 sia o mahata ni Tuhan. Uju merdalan ibana do Pak Jerusalem di bolus masya tonga-tonga ni luat Samaria do Galilea. Lahabongot tu sadahuta pajupang maibana do 10 halak na huliton na jongjong madaw-daw. Di paguguna sida ma suara na sida akanin nama Jesus Guru asi maruham di hami. Jadi nina ibana ma marnidasa. Laho mahamu patuduhon dirimu na tuak kamalim. Jala dinalawi na sida gabeyas ma na sida. Alay mula dosa halak siyan na sida. Dung di ida nong gabi malum ibana. Di pagogo maswara na mamuji debata. Di patukap do dirina tujulu ni Jesus madok moleate. Jala halak Samaria doi. Alay ni na Jesus mangalusi. Dasa pulo na sida nong gabiyas. Di dia do na siyanari. Dang adong jupang hape. Naolo mula pasangapod debata. Dukon ni halak dagangon. Laos ni nama mando ibana. Hehe maho. Lao maho. Hapor siya mido. Paluahok ko. Ido pajahon na. Damang dainang nenolonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Bohado perasaan. Molo adong jolma naung taurupi. Alay dang diboto ibana madok moleate di saluk pangarupiyota. Manang gabi di persuada pangarupiyota. Pasti jengkel lo hita. Pasti sugu rohatta. Jela mungkin tadok tidak tahu diri manang dang diboto madok moleate. Jela ragam no pia kepadohan nabuy tapasahat patuduhon kekecewaan ni rohatta tujolma naso ubo to madok moleate di bagasan ngoluan. Hurien nolongan di bagasa tuata Yesus Kristus. Alay molo disuk kumusetu hita. Hiado hita lupa madok moleate molo nunga diurupi dong atta hita. Na parjolo suku-suku na kaningan buha perasata pas dikecewa. Alay buasa ya hita. Yaki kami hadu hita gaduk marsada-sada. Isarana pasti satoluk do hita. Molo pola di tonga bagas. Molo nunga di leon sada ina. Manang nunga di urupi ina hita. Di lea kopi di lopai dahan. Olo do lupa hita madok mole hati. Baka lupa hita. Buasa lupa hita. Alana tapi kiri tarajumi i menjadi kewajiban. Keharusan. Makana dang tadok mole hati.
Hurian na nolonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Di bagasan turpu jamita, nama makuling hita di apala partikyanon, takas do di pataridahon manang di pabotohon. Ditiki nama bongoti huta Jerusalem Tuhan Yesus, adong do 10 halak, nama jauh, nama ngido, pangurupir tu Yesus, asatung diurupi Yesus nasida di pamalum Yesus, sahit na dia di nasida, ima sahit puruon, manang di bahasa Indonesia didokon kusta, manang hulito. Na 10 halakos sa sitong na, nunga di pasiding, nunga di padaw, siya nakanator. Dang dapo bilang binasida. Alana dang dapo bilang binasida. Ido bahendang berani nasida jonok tu Yesus. Ido badang berani nasida jonok tuak kajol manatoro. Madaw-daw do nasida maju Yesus. Amangin ang nanolongan di bagas sa tuat Yesus Kristus. Alay menarik do sikap na pinatuduh ni 10 halakon. Dung diboto na sida, Jesus halak Nazaret, pinopar ni si Daud, jala tarbarita tu na sida, akka halonganga bulo na pinatupan ni Jesus. Gabi berani do na 10 halaki mangidu pangrupiong. Dihapor sa na sida, hulang Jesus sabing do, nabuhay pamalum sakit san pamatang nasida. Nabuhay pamalum, nahulito ni, nabuhay pamalum, akabar ni si Tauron. Obar tu pangiduan, jala hapor siyaw ni 10 halaki. Di pasaw Tuhan Yesus do, pangido di nasida. Di do Yesus ma, tu na 10 halaki, hobar tu jamitat taon. Didok ma jadi nin nama marnidasa lau mahamu patuduhon dirimu na. Tu hala mahalip. Jadi lau ma nasida. Marhite padohani di patuduh Yesus sada huasona na masa uli. Di patuduh Yesus sada huasona songon anak ni debata na di pamalum Yesus na 10 halaki. Jala di patuduh 10 halaki do hapor na lau na sida hobar tu tona, hobar tu panurun ni Yesus. Dung lau na sida malum ma. Sahik kusta manang huliton siyan pamatang di nasida. Huri na nalonga di bagas satu atas Yesus Kristus. 10 halak na pinamalum ni Yesus. Alay na maboto madok moliate. Kolang sa halak. Artinya 10% siyan 100%. Kolang sa halak do. Na madok manang na mamuji debata manang na madok moliate. Di asini roha nang dilehon ni Yesus itu bagasamon. Jala dang siyan horong halak Yahudi. Alay siyan horong ni halak Samaria. Siyan horong ni halak na somanada debata. Di patudo di ibana hapor siyaon na. Roh ibana tu bapo Yesus jala dipuji ibana Yesus. Jala do ibana mau lihate di Tuhan. Di bagasan ayat 15. Di pagugu masuarana mamuji debata. Di pagugu suarana. Lapatanna terharu ibana di pasa ibana dirina di boto ibana madok mau lihate tu debata. Hurian na nolonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Hobar tu jahan nasa tu hita dia pala partikyanon. Hapor siya mido paluahoko. Ahado na nang tiopota songon bohal ni hapor siya ta senhatan ni Tuhanon. Naparjolo sa hali senhatan ni Tuhanon nang takas di pasat tu hita ganuk marsada-sada. Jolma na porsia dadaholam mangido siya debata alay di boto madok moliati di basa-basa di debata.
Oma narumikot di hita. Jolma na porsia. Dakola mangido. Hita di bagasan parngoluan sigado paria manginang gudang do hita holang mangido tu di bata. Tapangido hahipason di leo de bata. Tapangido aka karejo di leo de bata. Dia bangido aka sipakano di leo de bata. Ale kudang do hita songoni mana sihalak nari. Nah seakan-akan berpikir bahwa Tuhan memberikan segala sesuatu yang kita butuhkan. Itu menjadi kewajibannya. Itu menjadi keharusan yang harus Tuhan berikan kepada kita. Karena itu menjadi keharusan Tuhan untuk mencukupkan segala kebutuhan kita. Maka kita tidak perlu mengucapkan terima kasih. Amanginang, tohodo. Nah tapi nang tapangido. Sasitong na dilo debatado. Diurupi debatado hita. Dilo debatado kada rekod di hita. Alay dungi mata doko dirita porsia. Tuhaluan na pinatupa Yesus Kristus. Maka bukti nyata dari iman percaya kita tidak hanya meminta. Aleta boto madok mo lihate. Sahala Samaria na margoar dirina hala silibat na sumanada di bata. Ketika dia menerima bagaimana kebaikan Tuhan. Dia bersyukur dalam kehidupannya. Maka kita juga terpanggil untuk hal itu Bapak Ibu yang Tuhan kasih. Ada banyak pemberian yang sudah Tuhan berikan kepada kita. Ada banyak berkat yang tidak terhingga. Yang sudah Tuhan nyatakan kepada pribadi kita lepas pribadi. Kepada keluarga kita lepas keluarga. Ada berkat jasmani, ada berkat rohani. Maka selaku orang yang beriman kepada Tuhan. Jelma na porsia naung dipalua di bata di bagasan parngoluon. Iko di boto ibana mado boleh hati di bagasan ngoluna. Doko kamu na manginang. Boleh hati di bagasan ngolumuna. Di basa-basa ni di bata. Jela molo jelma nang porsia itu adu pa di bata. Di boto tong mado boleh hati itu aka pangurupina. Dakulang tu di bata samping. Kepada setiap orang yang membantu kita. Kepada setiap orang yang menopang kita. Kepada setiap orang yang senantiasa mendoakan kita. Yang senantiasa membimbing kita, mengarahkan kita, memotivasi kita. Maka selaku orang yang sudah percaya kepada Tuhan. Manang jolma na maka porsiay nang dipalua di bata di bagasang uluna. Di boto iba na madok mo lihate. Dakolang mangido. Alay na rumikot. Dihamulatehon na dipangidona. Napaduha na manginang nanulungan di bagas sa tuat Yesus Kristus. Hata di Tuhanon na mangajari kita. Jelma na majalo haluaon sen di bata. Iko dipakai ngoluna. Mangulalomo ni rohani di bata. O mana pinatuduhon ni halak Samaria. Dipakai ibana ngoluna. Roh ibana manopok di bata. Dido ibana molehate di hole Tuhan. Dipuji ibana di bata. Nah kita pa manginang ninolonga di bagas sa tuata. Molo nunga dipalua di bata hita marhiti asini rohana di bagasan Yesus Kristus. Iko tapake ngulut to mamuji di bata. Iko tapake ngulut ton. Pato palomo ni rohani di bata. Sa sahit tita nunga di palua di bata. Sa sahit tita sa parmaraan di palua di bata. Alin tapake ngulut to na manginang. Mamuji pasangpo di bata. Napatuluhan na manginang ninulungan di bagas sa tuata Yesus Kristus. Jelma ng porsiya di palua Yesus Kristus. Hola mangido pangurupian tu di bata samping. On sangat rekod amang inang. Taha porsiya Yesus Kristus nunga paluh kita sa dosa. Taha porsiya Yesus Kristus nunga manaluhon hamatayan. Taha porsiya Yesus Kristus nunga tarsilang homokopita. Taha porsiya Yesus Kristus nunga mulak mangulu. Patuduhon ni maharajaw na. Doha mulyon na. Alang taha porsiya Yesus Kristus na paluahon sa nakaparngolota. Na kita pa manginang, ikumarhaposan hulang tu Yesus Kristus sapi. So naryo na manginang, terjadi do gempa bumi di Indonesia, khususnya di Tapanuli Utara. Ragam do akadongatan na si tadisan. Jeratakas do, taboto parnihapa dinasida. Ano niya manginang, tu saluhut na
Naung mangai akka haber nito di bagasat parngoluon. Unang talului pangurupion. Tu portibion. Alay talului pangurupin hulang tu debata. Songo 10 halak na porsiay, na marsahiti, na marsita ono ni, na mangai. Nasida mangidu pangurupin tu debata. Puasa. Dia porsay nasida Jesus Kristus bui paluahon. Dia porsay nasida Jesus Kristus bui pamalupon. Nah kita pe kosongonima di bagasa ngolutta. Maka firman ini mengajak kita Bapak Ibu yang Tuhan kasih. Apapun penderitaan yang terjadi di dalam kehidupanmu. Penderitaan jasmani atau rohani. Maka kita selaku orang yang sudah percaya kepada Tuhan, yang sudah diselamatkan, yang sudah dipalua. Ikon hulang tu dibatas sabing dohita marhaporusang. Naparpudi sahali. Marhiti-hiti jami taon nang dipayong tu hita ganut marsada-sada. Jol manang porsia madap halo sa Tuhan. Ikon mula mamuji debata. Dadagabi mga lupahod debata. O mamanginang. Gudak kita nunga diurupi debata di bagasan ngoluon. Gudak kita nunga dipalua Yesus Kristus. Baka sudi jolma di portibe nunga dipalua Yesus Kristus. Ali pigahalak mahita na mamuji debata. Pigahalak mahita na madok moliato tu debata. Mora tabera sonna di gereja-gereja. Masa otik kido margareja. Gudang dua halak Kristen. Halak Kristen dunang gudang lima di luar portibio. Alay piga halak manolo mamuji debata. Alay merhiti-hiti hatan itu hanon. Ganup pita mersada-sada. Iko tadoko mamanat tu bagasa roha do pikirata. Tuhan mau lihat di pangarupiamu. Mau lihat nang di palua hoa sa nakasih taonon. Mau lihat nang adila ko akka hosa ngoluat. Akka basa-basa. Akka pasu-pasu. Pardagi nang partodion. Iko mula mau mamuji debata. Orang yang percaya atau orang yang beriman yang sudah diselamatkan oleh Tuhan. Dia harus mengucap syukur. Madok moliate di salut na pabahenan ni debata di bakasang uluna. Amen martanya kita. Moliate usab baruhan nami tuho ali Tuhan. Didenggan ni basam di asini roham. Nungataruli hami. Marhiti-hiti hatang porsiedo hami ali Tuhan. Hodo na paluahok kami, siya nakahinamago. Hodo na paluahok kami, siya nakadosa. Jalo di pamalupodo sa nakasahit namin. Moliate Tuhan. Ajari hami madok moliate. Di salu na basa-basami. Ajari hami asa totong makaporseho siya nasaruha do pabahenan. Dang mangalupahon ak kahinauli. Nang dilam di bagasang ulo namin ganun marsada-sada. Moliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami turapamo. Amen. Shalom. Salam sejahtera, Tuhan mamasuk-masuk.